Tenyihpa Youngwanpa Kahwange kahta mepu ya. Tüopa iye sheko ja yao ngai. Hüyange ya kahta tangte woipei. Yelakpe teman-e kahtamyenghan üpong 1, üleng 28. Hüyange Kahwange iman moiman tam. Hüyange Kahwange imante i, jalon tüoh, hüyange ma-e ngaitüoh. Hüyange kahtoknyu mane tamme hatüo tikoktüoh. Hüyange yangching nyah tangme, hüyange wang aohalan tangme, hüyange kahtoknyu me popu üyin ngohpu shamalam phi tangme nokpu ne mengtüoh. Yelakpe teman-e Hebrew laifong 13 hüyange 4 me, üshei-u me nokyangpu minyong nampai phei angtüoh.